Ko nā tau aina nei whalau mai no mea I te waha ani, uhinga mo te ahulahi ko tō nofo mamanaki ki ai, I te ahuvaro te mahina ani usurio, e mahino mai, ne kaunga mari te whalau. Le matau hao mai no mea I te aho nei, le matau toko ni mangofuru I te ufamiri o Amasio. Pea iheni, e katoa whiri ai pe I te whamiri o te tamaia Amasio, ko matau ani ne toko ni mangofuru ta matau whalau mai, o teu whakatahi e matau amanaki, ko he aho manu ia ki te ki whamiri masiwa ani, o Amasio whatauri. Whakamalo pe ki te ariki, kua na tuku mai a te mauri, ke matau hao mai no mea, o kau ki te whakanofo o te matau ki te korua masiwa. Pea ke manu ia, ki o matau whamiri e leo I no mea, pea ke toi manu ia whoki, ki te whamiri furi o Amasio e mauri I uweane. Ne whakanofo te akono Amasio whatauri I te mahina o te speri o te tau kua hiri I futuna. Ko tona whakanofo e whakahoko peana I te ekeresia whakaipiko pō I matau tū, ko te urua ki perepite lo aia o te tau luafi.